Masepala wa selehae wa Maluti a Phofung mmoho le majoro wa Phethahatso Councillor Vus'mu's Tshabalala ba mema bohle ho ba karolo ya dipontsho tsa Maluti a Phofung Cultural Festival a lemong se hodimo. Tloho o be karolo ya boikitlahetso bona ba ho fetola moruo setjhabeng ka hara metse le metsana ka tsela e ikgethileng. Beke ya dipontsho tsa Maluti a Phofung Cultural Festival e tla qala ka carnival ya setso. Mme ka hare ho yona ho tla be ho le teng tshetsopele le menyetla ya kgwebo le mesebetsi, menyetla bakeng sa ho tswellisa thuto le tsebo pele, menyetla ya boithabiso le ho iketla, mme le mekete ya mmino. Ho le ba lelapa, metswalle, baahisane le basebetsi mmoho ho tla o tlo ithabisa mmoho le rona. Dipontsho tsa Maluti Festival, botjhaba ba rona, letlotlo la rona.